Pab no yuav mus, pab no yuav mus tsis teb tseem tshee pab no. Cov lub npav no na, peb yuav mus rau Paj Tag Lag no. Saib ne, npav. Archery is going to be right here. Mr. Andy's right there. Is it going to switch back and forth? Go to the other side too? No, sorry. The group that's going to zip line is just doing zip line. But when they come back, they go to archery? No, it's each activity is running at the same time. Yeah, that's it. Cov no cov mus caij lub zip. Tej twg puas mus tua neev a? Hais tias rotate xwb no. Hais tias tsis yeej rotate xwb no ne. Tsis rotate os, tsis rotate os. Ib qho no, ib qho no, it's either that or that. They're at the same time. It's happening at the same time, and that's it. Let's go. Let's go. Tshuav rooj ntau na, tshuav rooj ntau na. Yog mas nws yog tias tag. Pab no yuav mus rau, nej yuav mus los qhov twg na? Hais tiag tiag ho, seb nej yuav mus qhov twg. Nej yuav mus Suav teb los nej mus nyob teb? Peb mus na. Lawv hais tias happening the same time xwb no. Cov mus tua hneev ces tua hneev xwb, cov mus no ces mus no xwb, tsis muaj rotate li. Puab tsis rotate na, ok. So mej caij zip line tias taag no xwb, mej caij tua neev ntawm no. Tsis tua neev. Ok, yog tes cov no zip line tag nrho, ces kuv mus nug puab cov tod tso. Peb lub tsheb no. Nej zaum caij los yog zaum li cas na? Yes. Tig li ua. Tig li ua. Nej caij ne, That's good. Ladies and gentlemen, this is your driver speaking, reminding you to keep your hands and feet to yourself. In case of emergency evacuation, exits are straight out the back, out the windows, and hold on to your buddy next to you. And please enjoy the ride. Thank you for riding Wolf Mountain Transit. Tua neev puab tsa tsa ces puab sib caum tsam no. Koj tuav no ces koj txhob kho koj lub foos tias koj tuav zoo li twb tsis koj muab koj mus tua ib pliag ces koj rov qab tso koj lub tus ntawd muab koj lub foos nplawm. Yuav ob tug ntawd. Lub tes nplawm ua deb na. Lub ntawd tus twg koj tshawv ob ces nws plam. Peb mus, peb mus. Nyob zoo hnub no tuaj ua si pem roob na. Yog lub 9 hlis ntuj thib ob na, 2003. Tsis paub pem roob siab pem, lub sij hawm no sawv daws kuj los noj tshais. Tso li cas zaub mov zoo no xwb na. Cov zaub mov noj tsis tshua tau, qe npaj mos thiab no. Yam no, lawv tej zaub mov yam no li no noj tsis tshua tau na. Peb saib ua kev lom zem xwb, peb tuaj rau pem no. Pab no pab Meskas los ua zaub ua mov rau peb noj na. Lawv kuj noj, lawv noj li no, noj li no xwb, peb noj tsis tshua tau. Noj qe los noj ub noj tsis tau. Pab no tau ua tshais ua su ua hmo rau peb noj. Noj lawv style ces peb noj peb style, peb noj tsis tau tiag tiag. Noj Meskas style ces noj li no xwb yog. Saib zoo no xwb na. Ces ib txhia noj tsis tshua tau na, noj no xwb ces peb Hmoob noj tsis tau na. Tsawg tus thiaj noj tau xwb, ib txhia noj tsis tau. Noj xab yaum ntsia nej thiaj noj txiv hmab txiv ntoo no xwb, noj tsis tshua tau. Thaij cov zaub mov Meskas thiab cas, cas zoo li noj tsis tau li na, ib txhia noj tsis tau li, tej niag zaub mov no cia. Noj tsis tau li, zaub mov zoo xwb ne. Tus no ces lawv yog nqaij na, nqaij tab sis mas yus noj tsis tau li. Noj tsis tau kiag. Niam tsev, ib txhia kuj noj tau, ib txhia kuj noj tsis tau na. Rau qhov zaub mov Meskas no mas txawv peb zaub mov Hmoob, txawv peb zaub mov Hmoob deb kawg nkaus. Peb muaj ob peb lub rooj na. Hnub no yog hnub thib ob no twb tuaj nag hmo lawm tab sis mas nag hmo yog tsis thaij rau nej sawv daws tau saib ces hnub no thaij rau peb sawv daws tau saib ces peb tuaj pem no ces tuaj noj haus li no. Cov no ces muab kauv, muab kauv rau cov nqaij no, ces cov no yog qe, cov no yog nqaij thiab. Zaub mov zoo li no xwb ces muab cov no, cov tshij los tej no los do cia tej nqaij no noj xwb. Ces thiaj noj tsis tau, rau qhov nws qab lem lem ces noj tsis tau. Kuj muaj txiv hmab txiv ntoo thiab tab sis mas nws kuj tsis tshua noj kiag. Noj tag ces coj los tso rau qhov pliag lawv mus coj mus ntxuav lawm. Coj peb mus ua si sab, sab tom no. Peb tawm mus sab. Sab tom no mas xav ntuj nti. Noog quaj lom zaws ne sab no ne. Thuv loj loj, thuv siab siab xwb. Tuaj nram zos tuaj rau pem roob pem no yog 1 xuab moos 30 na. 1 xuab moos 30 nas this tuaj txog pem no kiag lawm. Kuj tsis deb pes tsawg thiab. Lub tsev peb noj mov, seb sawv daws tseem noj mov zom zaws nyob hauv no. Pawg lug na, lawv noj mov nyob no. Lub qhov rooj yav no. Kuj tseem noj mov tag ces yuav mus siv hoob nab lawm, yuav mus ub mus no rau qhov lawv cov qe noj tsis tshua haum plab qe na. Qe mas noj tsis tshua haum plab na qe na. Paj, pom tej nyuag paj ntsws ntsws li no lawm xwb tiag. Ces peb tsev ua si ntau tom tej thiab ne. Puag pem tej no chaw ua si xwb na. Tsheb coj yav nram no. Los los nag na, tag kis no sawv ntxov no los los nag pem roob no. Kho siab kawg, los los nag. Los los nag. Koj paub lub zos no hu cas? Lub zos no hu cas? Roob Hma na. Roob Hma. Puas muaj hma? Twb tsis pom ib tug hma li. Mountain no ne. Twb tsis pom ib tug hma li. Tej puab muab kaw tim tej xwb. Xaiv nyob qhov no. Xaiv. Los nag pem tej roob no. Noj mov tag ces sawv daws los zom zaws lawm. Lub tsev loj loj no na, lub peb noj mov no. Lawv ua tshais ua su ua hmo tib si ne. Tab sis noj lawv cov zaub mov ces noj tsis taus ne. Noj zaub mov ces noj tsis taus ces lam noj xwb. Zaub mov los kuj ua qab kawg tab sis mas yog tib neeg Hmoob ces yus noj tsis tau. Peb yog tib neeg Hmoob ces peb noj tsis tau tej nyuag qe lauj, tej nyuag nqaij lauj, dog dig no. Cas nyob sab nraud qaib qua qua sab nraum roob nraud tuaj xwb lauj. Koj tseem nqa koj mus faib rau lawv los? Tus noj tsis tas hauv yog nqa mov tsis lawm. Cov no pais puag tim peb pw puag tim na. Peb puag tim lub tsev liab liab uas nyob sab puag tim no, pliag kuv mus thaij nej saib ne. Sab tim no mas cov txaj ntau ntau ne, txaj ntau ntau tas zog li, peb pw kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Tsheb ces peb yawm tsheb ces peb coj pawg lug tej no. Txoj kev no peb tuaj sab tim no tuaj ne, tuaj no ces lawv roob lawv roob lawv roob puag pem no, nce roob nce roob puag pem no. Peb pw puag tim lub tsev liab liab puag tim, puag tim cov hav zoov puag tim no. Hav qhib xwb na tej no, hav qhib loj xwb, muaj nas tiag tiag pem no. It's not in there. Oh, I think it is in my bag. Peb saib hav zoov si li no xwb na. Lawv ua tsev pem tej hav zoov no ces tuaj pw pem tej hav zoov no. Tuaj pw lub tsev liab liab loj loj puag tod na, tod lawv ua ob xab na. Ces ib hoob no lawv ua rau lub txaj nyob hauv na. Ib hoob no ces lawv ua rau lub txaj, ib hoob pw rau lub txaj ces yog neeg tuaj pem no ces lawv tuaj xauj na. Qhov chaw li no tab sis xoj kim kawg nkaus na. Peb tuaj li 50 tawm leej, 50 tawm leej ces yog kuj tas nyiaj ntau kawg nkaus na. Qhov chaw no lawv xoj kim kawg nkaus thiab. Ib tug neeg 100 tawm, ces 50 tawm leej no ces yeej ze rau tsib rau phav thiab ne. Tab sis qhov chaw no yog ib qhov chaw uas zoo nkauj tuaj ua si. Noj mov tag ces lawv los zom zaws lawm. Ces peb sawv daws saib li no xwb ne. Saib li no xwb, muaj dab tsi tsam mam thaij rau sawv daws tau saib. Ua kev lom zem ntxiv los yav tom ntej na. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, nej ho caum saib peb tuaj ua si pem roob no thiab na. Es nyob zoo nej txhua tus na. Nws xav mas nws xav tom tsev, tib neeg nqa khoom.